Lokal. Inpakamo ni Ms. Nemalin Malabed Ulep, Chief Education Supervisor, School Governance and Operations Division, iti DepEd Batak, anaiget ti preparasyon da para ti Region 1 Athletic Association itaatawen. Segun kani Ulep, nang rugi ti panag-ensayo digiti atleta ti Batak City iti January 31, 2026. Kuna ti opisyal at ipanag-training digiti atleta ket saan ang makompromiso iti panagadalda ta nangilatang da iti aldaw a panag-ensayo digiti atleta. Nayon pa ni Ulep ang nag-hire da kadagiti national trainers para kadagiti individual a pagay-ayaman ken lokal a trainer kadagiti da Duma ay sports. Pinagyamanan met ti opisyal titulong nga inpaay ti LGU Batak a panangipaay ti talo a national trainers. We are happy that we have already started the training of our athletes since January 31. So we have a scheme of training this year in a manner that we are not compromising also the learning continuity of our athletes, like we scheduled a group for MWF and TPH, but every Saturday they all meet together in their training venue. We have hired through our city government of Batak, through the Special Education Fund, national trainers. We have prioritized individual events for national trainers, and the rest of the events are just local trainers. Isa pa siguro sa mga kailangan naming i-thank sa City of Batak is that they hired three national trainers year-round siya from January to December. Iti sa Bali a Bangir, gagam da Eldridge Karitan kani Bidex Parubrob, atlet at taekwondo, ang maala dati gold para itaatawen ti R1AA babaen ti panag-ensayo da analaing ken papigsayan da iti stamina kada saka da. Mag-prepare kami nga na saya sir para kay TR1 sir. Hardworking. Papigsam dagiti sagsaka mo yun dagiti stamina ken agkasati techniques mam tano mga study ay ayan mo. Daytoy ti damag manipod syudad ti Batak. Para ti IFM News, Idol Rain Santos, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.